Enkontru ne'ebé lidera husi Prezidente CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, iha Lecidere, domingu foin lalais ne'e, simu ideias husi eis-Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, atu nune'e aprezenta fila fali ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak liga ho COVID-19. Ministru Defeza no Seguransa, Filomeno Paixão hateten, iha enkontru ne'e fó nia ideias kona-ba atu kontribui ba kombate COVID-19, liuliu taka liña fronteira terrestre no aéreo, no estudante timoroan ne'ebé iha liur labele mai Timor-Leste, no governu mak prepara subsídiu ba estudante hirak ne'e. Ha'u hetan konvite husi maun boot Xanana Gusmão, i ha'u bá partisipa, i maun boot husu liuliu hanoin kona-ba halo nu'usá mak ita kontribui ba COVID. Ida-ne'e mak ha'u hatete iha ne'ebá, ha'u dehan ita hakarak kontribui ba COVID, tuir ha'u-nia hanoin tanba ha'u kaer migrasaun, di'ak liu mak ita-nia estudante sira iha liur ne'e lalika mai ona. Hela iha ne'ebá, ita-nia governu mak fó subsídiu ba sira, através de embaixada, através de ADID Edukasaun, sira forma em grupu organizadu, iha ne'ebé, iha Indonézia ka, iha Filipinas ka, iha Xina ka, iha fatin-fatin. Sira organiza an halo di'ak, sira sei simu subsídiu husi governu para han hemu, para eletrisidade, et cetera, et cetera, hanesan daudaun, sei hanoin atu planu mós halo subsídiu iha ne'e, iha ita-nia rai laran. Ida-ne'e mak ami ko'alia, i avó Nana fó nia ideias ba iha liuliu ami sira ne'ebé iha governu, para depois lori, portantu, ideias ne'e hodi mai hato'o ba Primeiru-Ministru, para depois ita bele haree halo nu'usá ba oin ne'e, ita bele evita, portantu, importa COVID mai iha Timor-Leste. Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites informa, partisipa iha enkontru ne'ebé lidera husi Prezidente Partidu CNRT, tanba sai membru governu indizita husi Partidu CNRT. Ha'u hanoin, saida mak ami partisipa iha enkontru, hanesan ami-nia indizitadu husi CNRT, bolu para atu fó orientasaun ne'e, ha'u la haree hanesan buat ida sala iha ne'e ida, ne'e, tanba ha'u lori ha'u-nia laptop ne'e, ha'u lori ba ne'ebé-ne'ebé de'it, tenke uza ba hakerek la'ós dokumentus i ne'e para bele hetan orientasaun ruma ne'ebé mak di'ak ajuda ami-nia, fó tan motivasaun ba ami bele servisu. Ne'ebé ami servisu hanesan baibain, servisu ba ita-nia povu tenke servisu duni. Enkontru ne'ebé mak horisehik ami partisipa ne'e presizamente, hanesan ha'u hanesan ministra ida indizitadu husi CNRT, hetan orientasaun katak tenke servisu maka'as liután, servisu para bele atende situasaun be agora iha krize ida agora iha rai laran. Ne'ebé ha'u la'ós dehan atu, la'ós dehan la solidariedade, maibé orientasaun maka tenke servisu. Ita-nia knaar ne'e servisu ba ita-nia rain, servisu ba liuliu situasaun ida agora. Entretantu, Ministra Finansas interina no Ministru Defeza Seguransa hateten, iha sorumutu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, la'ós entrega karta rezignasaun, maibé enkontru regulár ho xefe governu. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN.